Ou te toe ofo alofa ma faatalofa atu Samoa le atunuu e pele i le fatu o Papalii. Ioe, talitonu le manatu o le auauna, ia, o lea foi ua tatou tuvae mai le afiafi o lenei aso ua foai mai e le Atua i lo outou soifua ma le ola faatauvaa o le auauna. Ioe, malo le folau Samoa, malo le pale lou atunuu pele. Faafetai, faafetai i lau tapuaiga. Ua faaiuina lenei aso i le agalelei ia ma le alofa o le Atua i lo outou soifua galue ia ma le taumafai a le auauna nei, aua le atinaeina o aiga, o nuu, le Ekalesia paia a le Atua, ia aemaise le maatogi a oe le Samoa ma a'u le Samoa i le tapuai mai o le tatou atunuu pele o Samoa. O le upu moni, e le toe fesiligia lea tulaga, aua ua faafofoga le lalolagi, ua faafofoga lo tatou atunuu e amata mai lava i mauga tetele seia oo lava i mauga iti i le tautua aitaumalele a le Samoa. Ioe, faapena ona nopiai ai i atunuu ese, ae le mafai lava ona galo i le fatu ma le agaga, le susue pea o le faamalama, se o tatou tepa pea, o tatou tilotilo pea i le atunuu Samoa e sa fofo mai ai oe ma ou ola ae ai. Le atunuu e pele i lou finagalo ma lou fatu ma lou loto faatauvaa, e tauave pea, e tauave pea le matagofie ma le agalelei o le Atua i lo ta atunuu Samoa na outou soifua, ia, ma ola mai ai Papalii i lenei la outou auauna. Tatou te mafuta pea lava pea, ia, i fesootaiga faaneionapo e pei ona i ai ia lenei vaitau, a o faapena, ia, ona fesouaina ai outou finagalo, o manatu, o mafaufauga ma sou loto i tulaga e pei ona i ai si o ta atunuu e pele ia te oe, pele ia te au. Ioe. Samoa e, i lenei itula afiafi ua ou manatu, ona o luga o upega tafailagi ma tulaga e pei ona i ai ia le tele o manatu faaalia. Ia e le gata foi lea o lagona o le atunuu a faapena ona le mautonu, taliga i tulaga e pei ona i ai ia le filifiliga fai o le tatou atunuu. A Samoa e i ai lou talitonuga pei lava o le mau masani ma upu masani a le ta atunuu, o lo o mau pea le toovae. Ioe, o lo o mau pea le toovae, o lo o e tatalo pea, ia ma ou tulivae pea i lea aso ma lea aso Samoa e, o le tatou galuega fai lena. A o luga o fesootaiga faaneionapo, ua le gata i api o foliga ma nisi o vaega o fesootaiga faaneionapo Samoa e, ua faapena ona salalau ai foi nisi o lagona o e sa faapena ona tulai mai latou te galulue i lo tatou atunuu i tulaga maualuluga. Ioe. Peitai ane i lou talitonuga Samoa ma lau faafogafoga i lenei afiafi, ona i ai le taua e mo au, aemaise le tapuaiga mamana a tuaa sinasina o lo tatou atunuu, o lo o faapea ona latou po pea le fala, ia, ma latou taputapuai, ula le mulila ma faalogologo pea po o afea ea e faapena ona emo ai le uila, pa le faitotili, ioe, ae se i alagaia e Samoa ma faamanusina lau filifiliga sa faapea ona tatou alo atu i ai i lo tatou atunuu pele i le aso 9 o Aperila. Ioe. Ona ou manatu lea Samoa ma lau faafogafoga se i mua ane lava e faafogafoga mai. O le finagalo lenei o se tasi o tamalii sa faapena ona avea ma loia sili o le tatou atunuu o Samoa i totonu o le 11 tausaga o lana auaunaga ma lana tautuaga mo Samoa, ioe, le afioga ia Taulapapa. Sa faapena ona tusitusia ai sona finagalo i le gagana faa-Peretania, faafetai i le fetalaiga ia Malaeolevau i sona taumafai e faapena ona faaliliuina, ia aua lava le sinasina o lo tatou atunuu ma la outou faafogafoga tapuai. Ua toe taumafai i ai la outou auauna e teuteuina ia ma tau faaupuina le taua o lea finagalo faaalia o le sa avea ma loia sili o lo tatou atunuu i tausaga ua mavae, ona o le tulaga ogaoga e pei ona i ai ia le tatou atunuu ma lana faiga filifiliga lea faatoa maea atu. Lea o lo o tatou talia pea po o fea e agai ai le agi a le matagi. Ae usi mai lau faafofoga o le tuufaatasiga lenei a lau auauna ua ou pueina se i faaleoina muamua, ia muli mai ona avatu lea o se lagona o Papalii i lau tapuaiga Samoa le atunuu e pele ia te au. Usi lau faafofoga. Ou te faatalofa atu Samoa ma lau faasausauga ma lau tapuaiga i lenei itula o le aso, ae ua ou manatu Samoa e ma lau faafogafoga tapuai, ia e lelei ona e faafofoga lou atunuu e i se tasi lenei o motugaafa o manatu o le sa avea ma Loia Sili o le tatou atunuu, le Afioga ia Taulapapa i le 11 o tausaga sa tautua ai i le tatou Malo ma avea ai o ia ma Loia Sili. O lenei manatu sa faapena ona tusitusia ma faaupuina i le gagana faa-Peretania, peitai ane, ua lagona le auauna faatauvaa e lelei ona faafofoga i ai ia tuaa sinasina o lo tatou atunuu, ona i ai le taua e pei lava ona le o toe po malae Samoa e ma lau faafogafoga. Tulaga e pei ona tatou talia ai pea ia se faigamalo fou e faapena ona latou kapeteniina le sa o Samoa i le paeaiga o upufai i le Nofoaiga 17. Ua ou manatu ai e lelei ona outou faafogafoga i se tasi lenei o manatu sa faapena ona avea o se faatalatalanoaga foi a lenei foi tamalii o le tatou atunuu a o avea ai ma tautua i totonu o le tatou Malo, ia e ala lea i le tofiga o le Loia Sili o Samoa i totonu o le 11 tausaga. Usi mai lau faafofoga Samoa ona e i ai le talitonuga o Papalii, ia e i ai le taua, le taua o nei lagona ua faapena ona puaina i ala i lau faafofoga, ia, ma lau tapuaiga, a o tatou talia ai pea ia tulaga e pei ona i ai ia le faamasinoga a i tulaga faaletulafono, ia aemaise ia le toe tofiaina o se tasi foi o tamaitai, ia e avea ma sui a faipule i totonu o upufai o Samoa. Usi lau faafofoga. O le upu a matua na faalogo i ai o lafo e faapea, Aua le tufia le popo paupo. O lona uiga e i ai se mea leaga e tupu mai ai, e faatatau foi i le tapo ma ni mea e ono tutupu ai. O se faatusa lea i le mea na faateia ai le atunuu atoa, ua tofa i le po le Aso Gafua, ae manuae le tala na faatino ni alofa molipo e le Alii Komesina o Faiga Palota ma le Ao o le Malo, ma toe faaopoopo ai ma se sui tamaitai i le vaega a le HLPP, ma ua siitia ai loa le latou fuainumela mai le 25 i le 26 sui a faipule. Masalo na saua i le savili se faamatalaga o le afio atu le Afioga i le Saoalii, le Afioga i le Sui Faipule Tutoatasi, Tuala Tevaga Iosefo Ponifasio, i le Vaega Faaupufai a le FAST, ma ua vevesi ai loa ni auaunaga faafaigaluega a le Malo e faia se gaioiga ua faia ai se faaiuga ua suia ai le finagalo o le atunuu atoa i le filifilia o le Malo e tauala i le faiga palota na maea atu nei. Ua ataata mai e foliga o se mea na fafau ma le mautinoa, o le a tanumia ai le taua o le finagalo o le sui faipule tutoatasi na fuafua e faalauiloa aloaia i le aso na sosoo ai ma ua tulai mai ai le siitia o le loto masalosalo o le atunuu ma tuufesili le faamaoni o nei faiga. O le isi fesili tuga o le auala na faailoa mai ai i le mamalu o le atunuu lenei faaiuga ogaoga, se faaiuga na faia i le tuleva o le po ma faasalalau ai i luga o le api o foliga po o le Facebook. Ua aliali mai ai le lē tapena lelei, le lē fuafua lelei, le lē faatulaga lelei ma le faatope talau o se faatonuga na tuuina atu e faatino ai lenei mataupu. O lea la ua tuuina atu nei i le Faamasinoga Maualuga le mataupu e iloilo ai pe ua soli le Tulafono. O le tatalo lava ia, ia maua e Afioga i Faamasino le lototele e fai ai le galuega e tusa ai ma le tautoga na o latou faia, au a le faatinoga o le latou matafaioi e tusa ai ma vaega nei o lo o tusia i Tulafono Faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa e faapea: E tautua le Malo Tutoatasi o Samoa e tusa ai ma ana Tulafono Faavae, faapea Tulafono uma, ma e faia i le faamaoni mo tagatanuu uma e aunoa ma se faaituau, tau faamatau, alofa mutimutivale po o le loto leaga. E ui ina sa lelei lava le faagasologa o le faiga palota, ua toe faaleaga lava e le Komesina o Faiga Palota ina ua ia faia le faaiuga ua suia ai le iuga sao o le palota, ma ua sasala mai i se manogi leaga tulou ua tau i le lagi lona namu leaga. O le lē popoi, le mafaufau ma le lē tautamalii, lea ua fanau mai ai le lē kea, atuatuvale ma le lē mā, ma o i, ma o i latou uma lava na aafia i le faia o lenei faaiuga ogaoga. O i latou foi ia o lo o ave i ai le faatuatuaga a le atunuu latou te puipuia le malualii o Tulafono ina ia savalia i le faamaoni i le tulaga eseese. Ae o lea ua toilalo popo ma faatoilalo uma atu ai ma le mamalu o le atunuu o lo o tapuai atu. O le tele o taimi e le iloa atu e le atunuu le faataamilosaga o le galuega e fausia ai Tulafono a le Malo. E toatele i latou e pei o le aufaigaluega a le Malo, loia, suetusi o tupe, tamaoaiga ma le atamai i le faagaoioiga o tenikolosi o nei vaitau e aafia i le soalaupuleina o mataupu ona ave lea i le Kapeneta. O i ina foi e toe faasolomuli ai ni mataupu e tatau ai ae le i oo atu i le Kapeneta. O le faafitauli ua molimauina nei, ua pulepule tutū e le sifi le atunuu, ma ua le toe savalia nā tulaga e pei ona taua i luga. Ua tele ina faafefe le aufaigaluega a le Malo e faia le mea tonu, ae ua mulimulitai le faatonuga a le sifi i se faaiuga e tatau ona fai. Ua tulai mai le faaletonu ogaoga ona e manumanu i le galuega pe a le faia le faatonuga a le sifi. Lea la, ua tulai mai le vevesi ua fesiligia ai nei le Tulafono Faavae a le atunuu, talutalu ai le le faia e le auauna a le Malo, le Komesina o Faiga Palota, se faaiuga e le tatau ona oo i ai lana pule. Ua afaina ai le iuga o le faiga palota a le atunuu. O le atunuu e aumai ai le tali o le faiga palota ae le o le Komesina. O nei mea faapea e masani foi ona tupu i atunuu tetele e pei o Niu Sila ma Ausetalia. Afai ua le maua se faaiuga manino i le maea o se faiga palota o feutagaina lava ituau e lua mo se vaifofo, o le Palemene e faia faaiuga ogaoga e sui ai se faigamalo ae le o se Komesina o Faiga Palota, ona ua na o ia o se auauna a le Malo. E le i ai sona malosiaga i lalo o le Tulafono na te fai ai lea faaiuga matuia, ogaoga ma le taua mo le atunuu. O le mea matautia la lea ua lafoai ai le atunuu, ua le mafua mai ona o se finagalo o le atunuu e tusa ai ma le faiga palota, ae o le faaiuga soli faavae ua faia e le Komesina i lona lava poto ma o ona tua nei. Muamua, ua sui ai le iuga o le faiga filifiliga po o le faiga palota a le atunuu. Lua, ua taomia ai le taua o le palota po o le faaiuga a le sui tutoatasi, o lea na tatali e le atunuu po o fea e agai i ai e maua ai le faaiuga i le Vaega Faaupufai latou te faatuina se Malo fou. O le faia o se faaiuga e se tagata faigaluega a le Malo e faavae mai i lona lava poto e faaliliu ai le Tulafono Faavae, ma ua avea ma mea ua suia ai le iuga o le faiga palota a le atunuu o se tulaga maoae lea i so o se taimi lava e faia ai lea tulaga. E le o se tagata na palotaina i lea tofi, ua na o se auauna a le Malo e le oo lana pule i mea ia. O le isi faanoanoaga tele ona ua alu loa lava le Komesina i lona poto, ae sa tatau lava ona fesiligia se finagalo a le Faamasinoga Maualuga a le atunuu e maua mai ai se fautuaga i le mataupu, ona o le mamafatu ma ogaoga o lona faauigaina. Ua maoae lava le atamai o le alii Komesina ua ia faia lenei mea, ae le o sana matafaioi le faaliliuina o le Tulafono Faavae o le atunuu pe i ai ni mea ua fesiligia ai, aemaise lava ua taofia ai le faatuina o le Malo fou ona o lana faaiuga. O le fai ai o nei mea, ua tau mai ai lava le lē faatauaina o se finagalo o le atunuu, aemaise ai le vasega o i latou o lo o gafa pea ma le faaliliuina, fautuaina ma le faauigaina o le Tulafono. O se faiga ua malovale, fia ulavale tulou, ma ua ogatasi ai lava ma le lē popoi, lē mafaufau ma le lē tautamalii, lea na tatou molimauina i lenei vaiaso i mea ua tutupu mai. O lea ua valaau. au le taitai o le HRPP, e tatau ona toe faia se faiga palota pe a leai se suiga o fuainumera. Masalo e le i lagona lelei le leo o le atunuu, lea na manino lava le feau ua tau mai, ua tatau ona sui le pulega, sui le Malo, sui le taitaiga. Atonu ua manino mai foi i le leai o se isi o le vaega a le HRPP e i ai se loto e tau atu ai i le latou taitai le finagalo o le atunuu. Masalo foi ua iloa atu le vaavaa o lenei Vaega Faaupufai ua oo i ai. Ua pipisia uma i le faamai lea o le lē popoi, lē mafaufau, lē tautamalii, ma ua i ai ma le pulepule tutū. O lea ua latou tofia le Fofoga Fetalai ma lona sui, ae o lea e faagasolo tulaga o le mataupu i le Faamasinoga. Ua taupuleola foi lea tulaga ae le i maua se finagalo o le Faamasinoga Maualuga. E tai faatusa i le lafoga a le sifi e faapea e 42 faipule a le HRPP e manumalo a o loma le faiga filifiliga a le atunuu. O fea la ua i ai le 42 lea na mitai mai? O fea Minisita ia na mitai mai? O se matega i le mea na faia ai nei tulaga i le leva o le po ma le toe faaopoopo ai o le sui mo le HRPP. Ona o lea ua tulai mai nei le tai 26 a le itu, o lea ua faaaoga lea e le Malo faamuli, caretaker government, e faapea ua mafai ai ona latou faia se faaiuga e toe faia ai se faiga palota fou ma o le a le faaaogaina ma soloia mai i le talafaasolopito o Samoa le filifiliga a le atunuu lautele na maea nei. Ua i ai se manatu faamaualuga o le vaega a le HRPP e faapea o le avanoa lea o le a toe faafoi ai le latou e pulea le Malo. I lana masani o le faasausili ma le faamaualuga i ana upu e soona talafo, na ia vaai faatauvaa i le FAST, na faatoa faatuina i le 8 masina talu ai, ma o se lape ua sili ona tuga ma sese i sini. O lo o ia taitaia pea se vaega ua na o tagata gugu o lo o i ai, auā e leai lava se tasi o i ai e i ai se loto e tautala sao ai ma tau atu ua tatau ona tali le toilalo popo ua oo i ai le HRPP i lona tala faasolopito. O le mea ua sili ona le fetaui o le nofo ma tutuli tagata faigaluega a le Malo ona ua le lelei faatino. Ua le tino mai se lelei, ua toilalo le faia o a latou tiute. Ae o lea ua matilatila le toilalo popo o le HRPP i lalo o lana taitaiga. A o lea lava e tulai mai i le tulaga taitai. Ua le ogatasi le futia ma le umele ua faapito manu ia tasi i le vaai o le faamaoni o ana amio ma mea e tautala soo i ai. Afai o oe o se faipule mai Savaii, ua talafeagai lou le fiafia ona o le tosotoso loloa o le fono a le Palemene lea na maimau ai i le 5 i le 7 vaiaso sa tatau ona tapena ai mo le faiga palota, ae o lea na avea ma mea ua le manuia ai lau taumafaiga. Afai ua faia nei mea i le poto ua maoae tele ma le manatu o le a faasiilima le faaiuga o le faiga palota na faia le saolotoga amiotonu ma le gasologa lelei na tusilima i ai le atunuu, ae ona ua toilalo lau ituau, ua e fai ai lenei tulaga ogaoga ua manino mai ai le maasiasi, le lē faatuaoia ua feagai nei mo tatou tagata. O se luma ua maoae, ma ua ulagia ma faatauemuina i ai atunuu i fafo, ona ua faataaloga i vai ma lē faatauaina le leo o tagatanuu o Samoa. Ua sae le tatou vaa i le moana sausau o le faalumaina ona o foliga mai e valea o tatou tagata tulou, pe a tatou talia nei uiga le amiotonu. Malo faamuli caretaker government. O le finagalo o Samoa o faiga mai fafo i Engelani e taua o le Westminster System, ma o le anofale ma tulafono o lo o faaaogaina o mea mai fafo foi, o faigamalo faatemokarasi lava ia. O isi tulaga e taua pe a faataape se faigamalo, ua taua loa lea o le Malo e faamuli, caretaker government. E pau le latou galuega o le vaai o le faagasologa lelei o galuega ua uma ona faataatitia a le Malo seia oo i le taimi e faatauto ai se faigamalo fou. O isi foi nei o mea e limataitaiina ai se Malo faamuli. Muamua, e le mafai ona latou pasia ni Tulafono fou e ono utia ai le Malo fou i lona faatinoina. Lua, e le mafai ona latou faafaigaluegaina ni tagata fou pe toe faafouina ni konekarate i ni tulaga maualuluga. Tolu, e le mafai ona latou sainia ni konekarate ma ni maliliega fou. Fa, e le mafai ona latou faia ni faaiuga e faaaogaina ai ni tupe fou, nono pe faaalu tupe a le Malo, pe faamaonia ma puipuia ni feagaiga fou. Lima, e puipuia i latou le tutoatasi faapolokiki o le aufaigaluega a le Malo. Ono, aua ne i o latou faaaogaina meatotino a le Malo po o le faaleleia o se Vaega Faaupufai. O lea la i lalo foi o nei tuutuuga, ina ua faalauiloa aloaia mai le iuga o le faiga palota a le atunuu i le aso 16 Apelila, o se Minisita ua le toe palotaina mai faapea foi ma ni Minisita Lagolago ua le toe faaauauina loa lo latou tofia e pei ona i ai i le Malo faamuli. Ua muta ai foi ma faamanuiaga uma ma totogi na maua i le faatinoina o ia tiute. Na faataapeina le Palemene o Samoa i le aso 3 o Mati ma o le Malo faamuli ua i ai nei seia faatauto se faigamalo fou. Taitai i taimi lelei faapea taimi faigata. Na molimauina le faaoso e le sa avea ma Peresetene o Amerika ona tagata lagolago e faia ni solo tetee ma agai atu i le fale faitulafono o le atunuu mo latou osofaia ma faaleaga meatotino a le Malo. Na maliliu ai foi tagata i lea faalavelave. O le taimi tonu lea o lo o faagasolo le alauina o le iuga o le faiga palota tele a le atunuu. Ina ua vaai atu le alii o Trump ua lau lona iuga o le a tuu i lalo na ia faia ai loa le tulaga ma alalaga ai tagata ua gaoi e Biden le faiga palota. Faaigoaina lea gaoioiga o se faiaina mataga tele ma se mea ua avea ma luma o se Vaega Faaupufai. O le moomooga lava ia ia te au, ia tau ane ai se finagalo o le sa avea ma Taitai o le Malo o Samoa. O le ua afu foi lana tautua ma ua tino mai foi le tele o mea na faia i lalo o lana taitaiga. Ua tatau ona faia se auala e nofo filemu ai le atunuu. Ua alalaga le atunuu ua manaomia se suiga ma e valuvalusia ai a'a o le laau i le finagalo ina ia tafa, aua le lumanai manuia o le atunuu. Ia tuuina atu le faigamalo i le vaega ua mananao i ai le atunuu e faafoeina le Malo mo lenei vaitau. Ioe, ua gagana mai le atunuu. Alofa ia, faafofoga i ai, fai loa le mea ua tatau ai. Samoa e, ua e alalaga. Samoa e, ua e tusilima. Samoa e le atunuu pele, ua e tofia le faigamalo fou latou te taitaiina le Malo o Samoa i le Paeaiga 17. Soifua. King Faipopo. Ma ona moomooga na, o pesepesega o mafaufauga e mai le loto o le tagata. O lo o i ai le finafinau i tulaga i le sailiga malo a le Samoa. E le o se pese a Papalii, ae o le pese a le tama ua lauiloa, King Tafaipopo Man. Faafetai mo le pesepesega King. Samoa le atunuu pele ua e faafofoga i le anofale o le lagona o Papalii i lenei afiafi na mafua ai ona ou manatu se i tau lava ina momoli atu i outou laoa ma outou maota ma so o se mea o maua mai ai le leo faatauvaa o la outou auauna i se lagona o se tasi o le sa tofia ma avea ma loia sili a le tatou atunuu i le 11 tausaga. Ea. Ua le o toe po ma le Samoa e i tulaga e pei ona i ai le tatou atunuu i le vaitau lenei. Ioe. Faapena ona fememeai lau aiatatau Samoa. Ua le mautonu po o fea tonu o i ai le filifiliga a le atunuu. Mafua i se a? A lea ua outou faafofoga Samoa i le taumafaiga e pei ona taumafai atu ai i lenei afiafi. Ioe. Ua aumai lagona o le tagata e toatasi. Ua aumai lagona molipo o le tagata e toatasi i le o lo o faaao i ai lo tatou atunuu. Ioe. Ona vesia ai lea o Samoa i Tumua, Puleono i Salafai, o Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Talofa i le tapuaiga. Talofa Samoa i lau tapuaiga. Talofa Samoa i lau filifiliga ua tuuvale. Talu ai, ioe, talu ai le lē anoano o se upu e tau ane ai a Papalii i lau faafogafoga i le afiafi lenei. Manino lelei le Tulafono e pei ona tau faamatala mai. Sa tatau ona ia fesiligia, fesiligia e o lo o faapena ona i ai le faamasinoga e aumaia se faatofalaiga i le mataupu lenei. Peitai ane, Samoa ma lau faafofoga e mafua ona ou tuualaga pea mai i lena tausaga seia oo mai lava i le aso Samoa. O le agaga o Papalii sa molimolitai atu i lau faafofoga ma le tele o tatou mafutaga ma tatou feiloaiga. A, Samoa e, sui le Malo. Ua taunuu. Samoa ma lau faafofogaaga e le o se upu e tau ane ai a Papalii ma le la polokalame faifaipea faatampoua ae le polago ma le afioga i le Saolii ia Tuala. Ma ua ou tautino ia te oe Samoa i le afiafi lenei, ua taunuu. Samoa ua e suia le faigamalo o Samoa. Samoa e ua e totofi taitai e tulai mai e latou te tauaveina le sa o Samoa i le isi 5 tausaga i le Nofoaiga 17. Ae ua a nei? Ae ua a nei Samoa? Ioe. Ou te le toe tau fai atua. Tatou faanono manu ia. Ioe. O lau tapuaiga ma lou alu ifo i lou afeafe pitoaluga ma ou tatalo i le Atua, a, aumaia le tali. Aumaia le tali na tuualaga ai oe Samoa. A. Mafua i se a na ou fai atu ua uma ona fai lau filifiliga Samoa. 51 itumalo o le tatou atunuu. 48 i latou sa faia le filifiliga mai itumalo e 48, 3 itumalo sa faapena ona tasi le tofa, le faautautaga i o latou sui. Uma le filifiliga a le tatou atunuu, ioe, tulai mai 25, 25. Ua afio mai le afioga i le Saoalii ia Tuala. Ua ia lagolagoina le afioga i le Sao Faapito ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, O i sa talia e Samoa. Ioe. Po o fea e i ai le faatofalaiga i le afioga i le Saoalii. Samoa, o le tatou palota, o lau filifiliga ma le talitonuga o Papalii lenei e talanoa atu i lau faafogafoga i lenei itula afiafi. A, 26, 25. Ua totofi e oe Samoa taitai e tulai mai. Ae ua a Ua a nei le mea ua tupu? I so o se ata tifaga a Saina, aua e kasi lava ka Saina Samoa ma lau faafogafoga i le itula afiafi lenei o le a ou taua atua na o na o tifaga makakalake sa omai i aso la. I ai le ata o le tama lea o Tianxin, ioe, Sung Sung, ioe, Pumao. O, o ia ata tifaga Samoa e, e lua vaega. Na o le vaega lasifi, ia ma le vaega e autū i ai le ata. A o totonu i i, e i ai le mea ta'u o le siama. Ioe. Le siama lea e na te avea le faamatalaga i i, le siama lea e togi tupe e i, ona ia sau lea milimili i. E faapena uiga o akalake a mea nei o Saina. Ma ua ou manatua i le taimi lenei ma le itula nei ituaiga ata ia, e faapea uma le mea lea na tupu i le tatou atunuu Samoa ma lau faafogafoga i le afiafi lenei. Ioe. Ae o le fesili, aisea le Komesina o Faiga Palota e le alofa ai ia ia te ia? Aisea le Komesina o Faiga Palota i sana faatofalaiga ma le tofiga ua i ona lima e na te le faia ai le amiotonu? Samoa, o lo o ia te oe le tali. Ma o lau tapuaiga Samoa e, e mamana toe mamala. Ioe. Pau lava lea o le upu e gagana ai Papalii i lau faafogafoga i le afiafi lenei lou atunuu pele. O lau tapuaiga mamala, o lau tapuaiga e mamana. Afai lava e te feula o le a sou le tai Samoa e, afai lava e te feula o matagi o le a omai Samoa, o lo o i ina le tofa, le moe ma le faautautaga. Mafuaaga lea ua ou manatu ai i lenei afiafi se i o tatou toe mafuta a o tatou talia lupe o maunu. Tulaga e pei ona i ai le mataupu i le Tulafono. O lau tatalo Samoa e le atunuu pele ma lau faafogafoga i le afiafi lenei, aemaise i latou uma e fiafia i fesootaiga faaneionapo i outou lagona ma outou manatu fetufaai, tatou te le maua le tali o outou lagona ma lou manao pe afai e na ona uu o le upu ma togi. O le upu moni lea. Tatou te le maua le tali manino o lau faiga filifiliga pe afai o le gagana e te uu ma soona feula. Ioe. Mau le toovae. Afai o oe o se tagata faatuatua pe o Papalii lea e tautino atu le solo o le tamaloa, ua uma ona e tofia le faigamalo e tulai mai e pei ona tulai mai ai le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame Naomi Mataafa, aemaise le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O lau filifiliga lea Samoa, tatou faatuatua ma tatou tatalo. Ioe, tatou pōpō manu, tatou faanonomanu, a o faapena ona alofaiva i latou ua tautō o faamasino aua le latou faaiuga amiotonu. Ioe. Ma o le upu moni Samoa e lagona i ou tino, i lau faafogafoga i le afiafi lenei. E le tuua oe e le Atua. E le tuua au e le tatou Tama o i le lagi. E le tuua i tatou tatou te saga fano ai pea. Ioe. E le tuua foi i tatou ne i o tatou malaia i le vasa. Ae ou te ioe ma ou talitonu Samoa e, o le a e faafofoga i le tali manino, le tali moni o le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua e auala mai i faamasino ua tofia, aua le galuega fai latou te iloiloina tulaga e pei ona i ai le mataupu i lima o le Tulafono. HRPP ma lo latou taitai. Pei lava ona ou fai atu i le tele o taimi i api o foliga ma fesootaiga ma le atunuu. E le toe tau faamatalaina le tele ma le anoanoai o galuega ua outou faia. Ma o le upu moni lea. Ou te le selu Tuilaepa i lou tulai mai. Ioe. Ua tele galuega ua outou faia. Tele. A o le upu lava a Samoa, aua o le upu moni e leai se tuuga e mua pea, pe mua pea ni vaa se lua, leai. Ioe. O le malolo o le tamalii, a, e le tau fesiligia i lena itu. Ioe. Aua ne i fesiligia e Samoa potopoto lo outou finagalo HRPP ma lo outou taitai. Ioe. Aua ne i o matou fesiligia nisi mea ogaoga o lo o faapena ona nanā mai outou tua, e le o mafai ona iloa e Samoa. Atonu o le mafuaaga lea ua lagalaga ai tulaga ina ia faapea ona fetosoaina ai pea tulaga o le faiga filifiliga a le atunuu. Ioe. Ma ou te ioe e le o se tamai mauga, ae o mauga tetele mea o lo o faapena o le polegia ai, polegia ai le finagalo o le taitai o le HRPP ma la outou vaega i tulaga e pei ona i ai. Ioe. Tau lava ina ou faapea atu, Tuilaepa e ma le HRPP ma le faafofoga. Malolo i le malolo o le tamalii. Ioe. E lelei ona e pe i le sapo. E lelei ona e pe i le olo. Ae leaga lo outou pepe i le faatolotolo. Ioe. Mea lea lou atunuu e, ona o au o le Samoa. Ioe. E lota pute o lo o faapena ona tanumia i eleele ma fanua o le faasinomaga o le tagata, ma o le mafuaaga lea e tuualaga ai. Ae o fiafiaga o le loto o la outou auauna, Samoa e, pei lava ona ou fai atu, a, ua iu le filifiliga fai, ua iu le tatou galuega fai, ua o tatou tofia o tatou taitai. E ui lava i nei mea e pei ona outou faafofoga ma ou faalogologo ma tatou taliga i ai, ae o le upu moni Samoa e le aveesea le upu a Papalii mai lou gutu tulou i lau faafogafoga lou atunuu pele. Tatou suia le Malo. Sui le Malo. A lea ua sui. Lea ua sui. Ma lenei itula Samoa e, faafetai i lou taliaina o se toe tuumumusu. Ioe. Faafetai i lou taliaina o se lagona faatauvaa o Papalii. Afai foi ua paopapa i lau faafogafoga se upu ua lafo, a, malu ave i fale. Lafo ai ia i moana sau, ae aumaia foi maia ia ita. Ae mo lenei afiafi lou atunuu pele, amata mai lava i aotetele seia oo i seupito iti o le autinifu ua le gata i totonu o le tatou atunuu a o fafo o Samoa. Paia i le aufaigaluega totofi a le Atua. O le tala a Papalii, ia manutia e le Atua lo outou soifua ma lou ola faatauvaa. Ia i ai le agalelei ma le filemu o le tatou Tama o i le lagi i lo outou soifua folau, ia ma se ola taumafai o Papalii lenei e talanoa atu. Ae tatou te feiloai pea Samoa e, Pei lava ona ou fai atu, e le mafai, e le mafai ona faagaloina e Papalii ma le Afioga i le Saoalii ia Atuala la tatou mafutaga faifaipea i nei fesootaiga ua faafaigofie ai i lea taimi ma lea taimi e ala atu i le ma auaunaga ma le ma tautuaga faatamapoua ae le polako. God bless Samoa. And I love you, my dear Samoa. Ma ia faamanuia le Atua mo oe Samoa o lou atunuu pele. Soifua ma ia manuia. God bless.